Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia, ayah serta guru. Jadi, Pak Tuan, na dua boh pertanyaan, ya. Yang pertama, apakah sah wakaf dalam Asoe sumpah kiban? Kon asoe sumpah jih. Semampu saya ke? Ha? Semampu ke? Jadi meunyoe hana mampu sang hana keunong. Ataupun saya usahakan supaya, dan jika nak gaé, dan jika bersedia dituntut, ha. Jadi sama dengan keunong sumpah untuk sama dengan di gobnyan jeuet tatuntut di ateueh hakim dengan kaui droe ataupun ilzam droe. Jeuet tatuntut di hakim. Jadi lagèe asoe sumpah tu. Cuma meunyoe watèe tuntut di muka hakim han geutem, nyan ka payah bayeue kifarah. Tapi meunyoe geutem lagèe geumeusumpah, jadi watèe peucat gobnyan hana geubantah, watèe jak tuntut di muka hakim gobnyan hana geubantah, tapi watèe tuntut di muka hakim gobnyan hana geutem, bunoe geumeujanji meunyoe hana geulakukan, dituntut di muka hakim, ha, ataupun diputus hukum lagèe nyang berlaku, ha. Ha, sabab na atra nyang geumeusumpah keudeh. Demi Allah, saya akan melaksanakan. Jika tidak melaksanakan ini, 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 nyang sumpah nyang ini, ini nyan. Peue nyang geubaca nyan, nyan nyang sumpah. Sah wakaf DO han. DO hana in peue. Péng hana tawakaf. Péng tayue bloe seumén, tayue wakaf sah. Diri seumén sah wakaf. Lantaran seumén teumasok manfaat tertunda. Meunyoe lam ibarat kitab geukheun, hana sah wakaf barang nyang hana bermanfaat, tetapi lagèe péng dirham, péng dinar atau pirak dirham, tawakaf nyan han sah, sabab manfaat péng adalah gadôh in, gadôh in. Maka han sah tawakaf. DO meunan cit gadôh in, hana droe nyang penting, penting sah wakaf DO. Tapi meunyoe tawakaf péng dirham dan péng dinar untuk ipeugöt keu gleueng, péng dinar tawakaf untuk ipeugöt keu gleueng. Kemudian gleueng nyan na manfaat ipeusewa keu ureueng ék linto tu. Hai keu ureueng ék rabaru ataupun keu soe-soe lah. Ureueng lama. Nyoe kana manfaat, mana manfaat tertunda watèe tawakaf, péng dirham nyan hana manfaat untuk nyang kekal. In, ucit manfaat jih lheueh rombak. Meunan cit wakaf seumén. Wakaf seumén watèe tawakaf hana manfaat jih. Taro keunan kon jeuet. Peue manfaat teuma taro. Tapi manfaat watèe lheueh jilawok ngon nyan ikat keu bata bintéh. Na manfaat, na manfaat. Maka wakaf seumén sah lantaran na manfaat tertunda. Itu lheueh ipeugöt. Inan geukheun bak sah wakaf, bak sah wakaf péng. Jadi diri seumén sah wakaf. Ha, memang meunyoe takalon droe hana manfaat aju seumén nyan. Hai, pane manfaat nyan anu tu, pura keu nyan teupông nyan, kan? Ha. Tapi lheueh geuikat bata ka jeuet manfaat. Lagèe hana manfaat péng bunoe. Lheueh geupeuranco, geupeugöt keu gleueng, ka na manfaat, ka na manfaat. Di sah seumén. Meunyoe DO adalah wakaf, nyan kon wakaf barang manfaat tertunda, tetapi wakaf tertunda, di wakaf tawakilah bak gob. Napa DO seumén, jan nyang geucok seumén, ha, meunyoe keu meuseujid, begitu geuculok lam meuseujid, hana payah lapai sapeue ka jeuet wakaf. Tapi meunyoe keu meulasah, keu dayah dan keu bangunan laén, payah geulapai wakaf. Lheueh geupasang, nyoe seumén nyang geupasang nyoe wakaf keu Teungku Pulan jih. Gobnyan nyang wakaf. Deungon geulapai keu nama ureueng nyang jok péng. Nyang keu panitia seumeujid harôh hati-hati. Lheueh geupasang seumén, beugeutuléh sapo-sapo wakaf seumén nyan. Sabab seumén jeuet wakaf watèe lheueh geupasang. Ataupun jeuet tawakaf, watèe tacok DO, nyoe DO Teungku Pulan jih, jeuet tawakaf langsung. Nyoe wakaf Teungku Pulan jih seumén nyoe. Nah, kon meupasang jih cit, sabab meutreuk ka geupasang lé ureueng laén kan. Nah, asai bèk geuru. Nyan, meunyoe masalah wakaf DO, meunyoe bak lôn tanyong, nyan wakilah. Wakilah wakaf gohlom tawa. Jadi panitia harus geulafai wakaf meunyoe kon keu meuseujid. Tapi meunyoe keu meuseujid, geuculok mantong ka jeuet wakaf. Hana payah lafai. Geuniet mantong wakaf. Asai bèk geuniet pinjaman mantong. Nyang meunyoe geuniet pinjaman lagèe meunoe. Lagèe meuseujid reuloh tampông nyan, cok. Tapinjam kayèe siat. Untuk geutumpang siat. Pasang keu meuseujid geutumpang siat dan geubloe kayèe droe. Nyan ka geuniet keu pinjaman kan? Asai nyan geuniet keu pasang laju, keu pasang juzu meuseujid, ka jeuet wakaf laju kayèe nyan. Nyan beda meuseujid ngon kon meuseujid. Meunyoe keu laén payah na lafaz. Kan? Jadi kesimpulan? Kesimpulan, wakaf DO hana sah. Semen. Semen kita cok DO. Tawakaf lé pasang jeuet, tawakaf gohlom pasang jeuet. Nanti lafai deungon lafai. Nyoe nyang ka meuseujid, bah. Nyoe wakaf Teungku Pulan jih, nyoe waktu. Neulawok siat, neupasang. Hana cara bacut. Kiban cara bacut, oh? Kiban na, bak Teungku, bak lôn hana. Ha, cara kiban meuseujid jih. Nyan keu cara. Buet dalam lafai-lafai, sapo? Ka meunan, jinoe ka menurut jameun. DO nyan hanya sebagai waragah, kertas. Nyang hakikat bukan semen. Cuma geukeubah lagèe semen di bak gudang ureueng nyan. Jadi keu lafai maklum. Hana semen muayyan ni dah, sabab berarti jeuet peubloe semen nyang teulangkap tamukoh jeuet bu. Jeuet peubloe, kiban keubah semen. Nyoe semen DO, DO kan bon tu cok semen. Pajan masa na semen, masa tacok. Nyoe DO geupeubloe bak tanyoe semen lam keudè gobnyan ka jeuet keu mauquf, ka urah. Hana geucok lé ureueng nyang bloe kontan tu. Hana geucok inan. Beda dengan gaul, ya. Kiban? Beda dengan gaul. Gaul lam tema. Gaul, gaul semen. Ka wakilah tu nyan. Seulama gohlom tacok semen, gohlom tatunaikan. Seulama gohlom tacok semen, gohlom tawakaf semen, gohlom tatunaikan gaul. DO nyan saban lagèe bon. DO bon, kan saban cit bon. DO nyan bon. Kiban? Kaul nyan kan, kaul lam dhimah, kaul kon kaul muayyan, kan? Kaul lam dhimah berarti lam tanggongan gobnyan lazim geubi keunoe 10 boh sak semen, ya. Ha. Itanyoe tacok DO. Nyan gohlom tunai ka kaul, gohlom dan gohlom jok 10 boh semen nyan. Gohlom jok. Jadi panitia lheueh geucok semen, baru na gerak kali tunai kaul. Jeuet, jeuet. Pakai jeuet bah na geupakèk ilèe semen. Watèe geupakèk, meunyoe tabloe semen tu kan kreueh. Tanyoe DO ilèe. Saban jeuet. Saban jeuet, jeuet. Nyang peureulèe lôn peugah, kon jeuet meukaul, kan jeuet wakaf pih jeuet, semen pih jeuet. Cuman pajan masa. Pajan masa teutunai mauquf, watèe ka lheueh tacok semen. Dan meunyoe mauquf payah wakaf, payah lafai. Meunyoe wakaf payah lafai, meunyoe kon keu masjid. Meunyoe keu masjid hana payah lafai. Soe nyang lafai? Bak ureueng tacok DO. Nah, meunyoe kaôi meunan cit, payah peugah watèe jok, nyoe keu kaôi. Nah, bèk keu seudeukah biasa. Ureueng nyang cok DO nyang peugah. Meunyoe panitia supaya wakilah gobnyan lé. Nyang ban. Ramadan.